Kuv yawm txiv hais tias khoom tsis zoo no ces wb los tsev. Kuv yawm txiv hais kuv tias vauv, txhob maj, niag me nyuam ntxhais hluas nkauj me me aiv ntawd na, hnub nyoog 12 13 xyoo ntawd thab thab kuv nyiam nyiam kuv, wb pw ib hmo ntxiv, kom kuv muab nws deev hmo no kom nws tuag kiag kaj ntug tag kis wb ev nruas pam nws tib si wb mam li mus tsev mas. Mus kuv muab nws deev kom nws siav tu nrho, wb nrhiav txiv qeej txiv nruas ev nruas pam nws khov khwb kho nrhiav tshwj kab nrhiav tej me kav xwm tib si tiav tiav, muab nws tsa nees tas wb mam mus tsev koj tsev. Kuv tias txiv, puas yuav theem qhab ko mas, tej zaum nws lam me xwb tab sis mas nws yeej loj lawm. Kuv yawm txiv tias koj saib mas, kuv tib teb rau mas nws siav tu nrho ntag na. Tsis yog neeg los yog dab, yog neeg txawm ua kom tshwj, yog dab txawm ua kom tag, dab tsis paub txaj muag lub teb lub chaw li. Ces nrov phom nrov los, nws tib vuag nws mus zeej vuag tsis tau ces luag ib sub nrov nrov, muam, muam, koj niam muaj plhus luaj tsis xob tsis xua tsis los kuv khawm koj, kuv yuav nco koj los kuv khawm koj na has. Nyob mas thiab tes ntiv tus niag muaj zeej ntawd na, niag txiv cev no mas ntsia nws yuav tsis yog neeg yog dab lauj, ib tog hlwb ob tog pheej dub dab, koob ho tes taw taub hau ces o nkoos lam, tus ntse tus ntwg ces ntshav phum vau xwb. Ces yuav thiaj nthe, tsis yog neeg los yog dab, yog neeg txawm ua kom tshwj, yog dab txawm ua kom tag, dab tsis paub txaj muag lub teb lub chaw li. Ces nrov ruag nrov rau tod lawm na, vij pooj vij pooj nrov rau tod lawm xwb ces yawg ntshaw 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 ces thooj txhij yawg lem fias rov qab los lawm. Txov ntua tim no xwb ces nthos nkaus kawm ces los mus tsev kiag lawm xwb. Pog kiag lawm.